7 minus 3. 7. Kuhaan og tulo. Ana. Ibut sunod. Kuhaag tulo. 1, 2, 3. Pilay na bilin. 1, 2, 3, 4. Very good. Sunod. 5 minus 3. 5. Kuhaan og tulo. 5. 3. Pilay na bilin. Ang kon. Ang 5. Kuhaan og tulo. Pilay na bilin. 1, 2, 3. Pilay na bilin. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Nga nung naabot naman kag 5 raman. 7. 5. Pila day 5? 5. Kuhaan og tulo. 1, 2, 3. Pilay na bilin. Ay sus, naglisod-lisod aliya. 2. 2 minus 1. Kuhaan og usa. 2 minus 1. 2. Kuhaan og usa. Kani? 1. 1. 1. Ngano maglisod-lisod man.